ariko uri kuribaza ejo hawe ashobora kuba habi mwene data, cyangwa ashobora kuba heza cyane, cyangwa ikindi gikomeye cyane. Nagomba ko duhagarara, ubuzima bwawe bushobora kurangira ejo hawe. Turabahaye kaze mwebwe mwese abakunzi b'ikiganiro gusenga guhindura ibintu. Jewe ndakibashikiriza nkaba nitwa Pastor Nduwimana Joseph, n'amashimwe n'umunezero ko dusubiye kubonana. Twagomba rero abakunzi b'ikiganiro gusenga guhindura ibintu dusangire ijambo ry'Imana dusoma hariya mu gitabo cya Yakobo igice cyaho cya 4. Turasoma ku murongo waho, reka dusome ku murongo wa 13 na 14, ariko turahagarara ku murongo wa 14. Indanzi y'amajambo havuga ngo ntawuzi ibizobejo. Ku 13 havuga ngo umve rero yemwe abavuga ngo uyu munsi canke ejo tuzoja mu gisagara kinaka, tuzomarayo umwaka tudandaza turondere inyungu. 14 ariko mutazi ibizoba ejo. Ubugingo bwanyu bumeze nk'iki, muri umwuka uboneka umwanya muto ugahava uyongayonga. Imana nishimwe. N'aya majambo twagomba gusangira. Ijambo nyamukuru niri rivuga ngo ejo hawe, ejo hawe kutazi, ejo hawe kutazi bizokoreka, ejo hawe, ejo mfasha kuraba ejo, undabira ikizoba gihari, mfasha kwiyumvira ejo, undabira ingene ubuzima bwawe buzoba bumeze, mfasha kwiyumvira ejo, undabire ko buzoca canke butazoca, mfasha kwiyumvira ejo, undabira ingene uzoba uhagaze, kuzoba uri muzima canke uzoba ugwaye, mfasha kwiyumvira ejo, ejo hanje, ejo hawe. Sinzi aho uhagaze, ushobora kuba uri mw'iki gihugu, ushobora kuba uri mu kindi gihugu, ushobora kuba ahantu hari hose uguwe neza utari kuriyumvira ejo hawe, ariko nagomba wibaze kw'iri jambo Yakobo umukozi w'Imana yavuze ngo ejo hawe. Ibyo dushobora gukora byose tubanza twiyumvire ejo. Tumvise uyu mudandaji ngo yagiye inama n'uwundi avuga ngo tugende mu gisagara tudandaze turonke inyungu, tugira migambi n'amaproje. Mugabo Yakobo arongowe na mpwemu yera ashishikara mubaza ngo ariko naho biruko ntabwo uzi ejo hawe. Bisigura ngo mu migambi ufise gira imigambi, mugabo wibaza ejo hawe. Yesu adufashe. Gira amaproje, gira mariage, ubaka amazu, iga amashuri, dandaza, kora ikintu icyo ari cyo cyose. Haleluya, haleluya, haleluya. Ariko uri kuribaza ejo hawe ashobora kuba habi mwene data, cyangwa ashobora kuba heza cyane, cyangwa ikindi gikomeye cyane. Nagomba ko duhagarara, ubuzima bwawe bushobora kurangira ejo hawe, ubuzima bwanje bushobora kurangira ejo hawe. Birashoboka ko umuntu wari we wese ariko arahumeka izi mpemu. Tumvise Bibiliya tubariye yuko ngo ari mpemu z'akanya gato zishobora guhagarara, ariko iyo wiyumviye ejo hawe ingene hazoba hari, bigutera kwibaza, bigutera gukora ibintu bikontrowe, bigutera gukora ibintu bishimwa n'Imana, bigutera gukora ibintu uri kuribaza ngo mbega ejo hanje hohera, mbega vyogenda gute, mbega noseruka imbere y'Imana gute, mbega Imana yombaza iki. Imana idufashe. Mbere yo wiyumviye ejo hawe, mu yandi majambo menga umuntu ashobora guhagarika ubuzima. Oya, ntuhagarike ubuzima, kora ahubwo ukora n'inkomezi. Ariko mu gukora kwawe ukore bigutera kwibaza ejo hawe ibizoba, ibigene bizoba bimeze, bigutera kwezwa, bigutera gutungana, bigutera guhinduka, bigutera kwihana, bigutera kugororoka, bigutera guca bugufi, bigutera gusaba imbabazi, bigutera gutanga imbabazi, bigutera. Yesu adufashe, Yesu agufashe. Ndiko ndibaza ejo ndiko ndavuga ejo. Imana idufashe cyane. Ejo hawe kubera utahazi, wari ukwiye kwicara ukibaza, naho mbona umubiri ndawambaye, naho mbona amafaranga ariko arisuka, naho mbona imigambi igiye kugenda neza, naho mbona umenga Yesu adufashe cyane, ubuzima sa n'ubugomba kubushikira. Ego ni vyiza cyane. Imana igufasha kandi Imana igushigikire, kandi ndagushigikiye kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza. Isengesho ryanje niryo kugusengera kugira ngo ururanirwe, ariko wibaze ikibazo c'ejo hawe mukundwa. Yesu agufashe. Ni wibaze ikibazo c'ingene ejo mu gatondo saa 6 ku mugoroba cyangwa
mwijoro niwaryama ingene ko bishoboka kuvyuka canke bitovyuka. Bigutere kubaha Imana yaguhaye ubuzima, bigutere gutinya Imana no gutinya icaha, bigutere kwibaza yuko bishoboka bigahinduka, kubera twabonye benshi byahindutse bari bazima bukagoroba canke bugaca ivyabo vyahindutse. Umugisha w'Imana ubane nawe, witere kwibaza ejo hawe.